Shalom teman-teman, perkenalkan nama saya Ance Tamuina, NIM 2320003, Program Studi Pendidikan Biologi Universitas Kristen Wirawacana Sumba. Dosen pengampu mata kuliah statistika yaitu Fitriana Oktaviana Bano, SSI MPD. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang uji dependen. Pengertian uji dependen adalah merupakan variabel yang dipengaruhi atau yang menjadi akibat karena adanya variabel bebas. Tujuan uji dependen yang digunakan untuk membandingkan rata-rata dua kelompok atau berpasangan. Nah, sekarang kita masukkan ini data ulangan 1. Ini kita nolkan. Ulangan 2. Kita taruh 0. Sekarang kita inputkan, ketik data view. Sekarang kita copy data yang dari Excel, kita masukkan ke PSS. Kemudian kita masukkan ke PSS. Nah, data-datanya sudah ada. Nah, apakah ada perbedaan ulangan 1 dan 2? Nah, sebelum kita masukkan, sekarang kita analyze terlebih dahulu. Yang deskriptif kita ekspor. Nah, data 1 dan ulang 1 dan 2 kita masukkan ke normalita plot. Kita ketik continue, kita tekan OK. Hasil normalitas kedua kelompoknya bisa kita lihat. Hasil normalitas kedua kelompok bisa kita lihat. Karena datanya sedikit, kita pakai spillwing. Nah, ternyata ada yang kurang dari kelompok, yaitu ulangan 2. Dengan nilainya 0,037. Nah, U1-nya berdistribusi normal, sedangkan U2-nya tidak berdistribusi normal. Nah, tapi kalau kita menggunakan alfa 1%, kedua lebih besar dari 1%, sehingga nilainya dianggap normal. Sekarang kita coba lihat kedua nilainya dianggap normal di statistika parametrik. Kalau kita gunakan alfa 1% normal. Sekarang kita ketik analyze, confirmation, kemudian kita kan independence. Kemudian ini yang data 1 dan data 2 kita masukkan. Sekarang kita masuk ke analyze.
variabelnya kita masukkan. Tekan OK. Di sini datanya sudah muncul. Jadi ulangan 1 dan ulangan 2 adanya perbedaan. Jadi untuk itu jadi mana yang lebih baik dilihat dari nilai rata-ratanya, yaitu ulangan pertama atau ulangan 1. Sekian dan terima kasih.